pen jasemet pu Rongphar sangho, Rongpi sangho, KSA Kitty Giding atum pen kepu ni ba Senarpi pen chenglok kadokave ahin pen nanglitum la nelitum pherangke amei nangchopha te pen nangchetongdun pherangke akorte atum an aphan ta nelitum ahin pen ning kangsam akardom nangchepajir-iklo. Lasi nelitum pini pherangke amei kephapon nangkok alamthe abang lahenlo je jasemet kedamtang ningkan hini kethom pen nelitum Karbi Anglong alongle phelang jok van nangji lapen angtan pen vangsi nelitum alongle phelang nangcherai-et jasemet forest area, PGR alongle, VGR alongle, department alongle, government alongle along nangdokok atum aphan tharle nangji pu kachesong pangchengsi, phurun hini state government pen chingkilo lapen ngeda Karbi Anglong Autonomous Council pen ta kachingkilo lahai alam kadokave nelitum ta chinihurlo. Lasi non jasemet abangke chuning aningkan 2025 aningkan February chiklo tarik 25 Assam government pen chingkidet pen aphi laso katharleji konat nat adim pu lahai a-list kadokave lo ingkoi adim itum state government aphan ta pitekanglo. Pen laso aphi thu abangke election nangleroklo. Amatsi malomso chiklo jonni bak apor abangke labangso kachesong abang asapso atomon keham lasonsi isi ketheklong abang dokoklo ba pasang nangkoklo. Si non abangke government, state government ta chinithu-etlo, dak Autonomous Council functioning ta puthot alanglitum ta mecheng thulo. Lasi nelitum ahin pen chingvai thusi labangso May chiklo tarik 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council aphan puthot isi nelitum lo pithulo je prapjin pen nikep angbong Karbi Anglong Autonomous Council lapen ke la Karbi Anglong arat la longle phelang jok nangji pu kachesong arat atum pen kachingki kachingvai abangke nikep angbong jongsi nangchingki nangchethan ave pulo tangte laso kedo atum aphan katharle nangji pu kachesong ke puthot ahiring tangrak pen aron pen nelitum pangcheng thupo pu Autonomous Council aphan nelitum ahin pen lo pidamlo. Lasi tarik 20 May chiklo abang lo pidamlo, memorandum pilo Autonomous Council aphan lapen pini abangke tarik 30 mane nikep keplenglo pini an abangke. Lasi patumi si Autonomous Council ahin pen isi order paklanglo. Lapen non nangkeleji June chiklo tarik 2 abangke labangso eviction a-movement aphuthak kosonsi kapachunji ma chingvai thu nang pu abangke June tarik 2 si Autonomous Council pen pathiklo, lapen apor abangke porphai 1 si chepathiklo. Lasi laso alam si nelitum rat aphan tame pachini pon-iklo je non nangkeleji tarik 2 June chiklo abangke la eviction alam puthot council pen kachingki chingvai abangke pado thupo. Lasi dak arat kadokave do-an sitame Karbi arat do-an ta labangso akachingki kachingvai lapen kapachun thekji koson ma labangso bidi sere nangkepidunji aphan nanglitum aphan ta choningrilo. Lapen hini abangke nelitum ahin pen tame ba ilitum kadokave ta chesik si keme labangke klardak alam. Je mo Autonomous Council pen ilitum chingki pusita eviction asai abang cheng nangpo lapen ke komantu pen lo kapangchengji la kephlung asai abang lapen ke kodak pen lo kapangchengji. Hala abangke otthippo, halaso atengsi chesongpo la toksa along pusitame. Alamthe abangke labangso Karbi Anglong alongle phelang jok van nangji pu kachesong kedo pen ajok Imanus Phangcho ason ta apran dam nanglo. Ilitum chinilo penang labangso kachesong anok bepo anok bepi atum aphan ta hele amu ta rolo. Penang atum abangke ari kelok abang dolo, akeng kelok abang dolo. Lapen ke penang ahem arit kanahok tame dolo. Apotsi labangso akachesong ke akejoi padamjui ke lake vivi. Lake Karbi Anglong Autonomous Council ta matha nangne, lapen ke Assam government ta matha nangne je labangso kachesong abang lapu phangphung chaktap chakthu apor padingbom pine paletbom pen laso kachesong pangsamriji pu ke lake matha nangne. Akachesong chunche tik abangke laso akachesong ke lake dobompo. Akachesong kapachunji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam government a-step abang prapjin pen deng nangpo. Pen labangso kapadengji aphansi non tarik 2 June abangke nelitum la kachesong abutung ahin atum pen sitame Autonomous Council pen chingvai ponpo pusi rat aphan tame Dokok, Prime Minister kevang, Home Minister kevang, police force avedet, police force dordedet, ministerial program lapuson dokok pu lahai kaprek alam dokok pensi klempo lapen klemvekpo pu halaso alamthe lapen halabangso alamthe aphan manting pi pensi election apor ahut kalili kalanglang ephan kachesorsa, kachejong, kachesong abitung aphan kalili kalanglang kipu kani halabang ta charjudunlo. Pi apot ma pulote isi ning kethe abangke sorkar, badu sorkar le ingni tame eviction abang klemvekpo pu halaso ning kethe pen abangsi ilitum abang konane konane abangke apor ta kipilo lapen konane abang kachipi, ining chepaningding lapen anpar abang tame manting kipi asonsi itum abangke paklang ponlo. Tame non abangke sorkar ingnidet pen aphi pen kangni, sorkar kangni kecheng pen arni pen abangke kechengsi keklem nangji abangke ladak abangke eviction keklem nangji athe non Karbi Anglong arat angkangpi atok ano kedo Karbi arat atum ta la hem ketong laso abang komantulo katheklongpo, hem kephi komantulo katheklongpo, biri kangkai mantu pen katheklongpo, ladak la kulat kapachingkir mantu pen katheklongpo, halaso aphansi Karbi Anglong arat atok ano atum ke inghong tonglo, cholang tonglo. Sitame non abangke konane konane abangke election damtanglo, konane abangke katini lapen kapangkri ason theklong rong. Lasi arnisi hetong non pu, Ingleng kehai tame ningje-iklo. Niphai ingkoi arni nelitum ahin pen isi lo pajir-iklo labangke 30 May 20, jasemet tang nikep apor diklo, 30 May angbong jongsi ilitum aphan thangnat ta nangchingki nangchethan lapen keklem kedam kapachunponji aphan jongsi nelitum dak kachesong abitung lapen anparta Karbi Anglong arat aphan jongsi labangso alam klar chethan dak de amutpi abangke non dak ilitum la non longle phelang apharman kachesong abitung lake nelitum det kali, ladak kachesong lake Karbi Anglong angkangpi arat atumsi kachesonglo, Karbi Anglong arat atum do-an atumsi patirpilo, Karbi Anglong arat atum do-ansi asi angtong chepadosi, pini state government tame pini ephan arju nangkoklo, pini central government tame arju nangkoklo, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari labangso sorkar atum tame arju nangkoklo. Halason thotsi niphai thomkep mate labangso chiklo May 30 angbong jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari atum ahin pen jongsi keklem kedam kapachunji, kapachokji, kapaplengji aphan jongsi thangnat ta lamthe kachepaklang kachingvaiji, rat pen kachingki kachethan kachingvaiji aphan jongsi thangnat ta, la kengkam, kedengpon mate kamathapon kachesikpon jongsi avedet pulo pulote pen pulotangte niphai thomkep aphi abangke kachesong abangke chengthippo pusi itum abang lamthe paklanglo. Halason thotsi, atumi si nelitum abang order longlo, order kelong abangke non niphai hini arnisi mate 2nd June mate penapdik isi si Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ahin pen Karbi Anglong arat aphan jasemet pet nelitum, ilitum kachesong, ilitum non abitung lapen anpar tame Karbi Anglong arat do-an aphan tame keklem kedamji konat penlo keklempo ke, kosonlo keklempo ke, komantulo keklempo ke, halaso abangke alanglitum ahin pen election det pen aphi puthot halabangso keklem kapaplengji aphan. Non jasemet pet kedamtang apor election aphrang phrang kachingvai lapen lamchak nangchipi ateng pulotangte PGR along ke case dokok pulo tame case abang jutkoklo, ta hadak abang biri kangkai aphan abangke latum tender abang call-etlo, tender call pen work order tame pi-etlo, lapen apar tame kai ke PGR lapen VGR abang pachirapdong. Non abangke PGR abang kaprek lapen VGR abangke eviction klempo. Volongkom Aji along tame eviction klemphitpo. Phelangpi Girls School along tame eviction klempo. Phelangpi forest land along tame eviction klempo, Borlangpher soil conservation, Borlangpher MP, sorry, ME, LP lapen high school along tame eviction klempo, Dudu Colony klempo, Bokajan tame klempo, Silonijan market area klempo, Hawaipur bazar klempo, Lamsasang Tribal Welfare Cooperative Farming Society land along klempo, lapen Rongnihang along klempo, lasonsi longkre choksi adim abangke eviction abangke klemponpo pu abangsi ahokpet kecheparaipon tame non abang itum theklonglelang. Kedamtang apor hadak la Phelangpi Girls School along tame eviction keklem aphan angton ketuk ketun hormu hortar sikdang erap kitmat arnisi bedang bong abang cancel thudet mate labangke postpone detsi puthot thu klem thuji pusi puta non keklem abang theklonglelang. Halaso apor abangke Prime Minister program dokok pulo, police force ave lapen police force ave pusi eviction abang klem un-edetji pu ajoine pusi halaso abangke cancel thudetlo mane postpone thudet pu alamsi alangtum dak secretary mane council kangni akehoi atum ahin pen lam klar abang tiklo. Lasi non abangke niphai hini arni ilitum chingvaipo, niphai hini kachingvai along abangke lake nelitum dak abitung abangke nelitum det ne asi angtong kedo nangji kali. Karbi Anglong along lakh pho a-Karbi atum ke nanglitum tame kachingvai aklam along dak Karbi Diphu si kachingvai apot nanglitum tame kali Diphu vang-iknoi, ba kali pulote nanglitum East West Karbi Anglong ahavar tin, alongri tin, ahithi tin, arong tin, arup tin, alongri tin along tame nanglitum nangli hem tikup pen tame nangli se abang chepadoi-iknoi. La non niphai hini kachingvai arni kopima keklem, kopima kacheparai, kopima kachingvai abangke halaso abang keklem kapachokponji aphan halaso abangke kachingvai ateng pen non tongso ko jongsi klemkle pulote Karbi Anglong arat kurpaksi kachesong abangke chengchukphitpo pu lake hala abangke nelitum ke ningjepo. Tame Karbi Anglong arat atum do-an atum tame kachingvai aklam along kevang un atum, pa kevang un-e atum tame nanglitum hem tikup pen, nanglitum karchap achatai pen, nanglitum kedo adim aklong pen tame nanglitum abang, nangli se abang chepadoi-iknoi. Lapen laso kachingvai hang chingvai jongjong, Chingki jongjong kalisi kosonsi kapapleng kapachokji ma pu labangso kekorhet ketonghet lapen ke-ot pring halabangso alamthe abangsi manangpo abangke Karbi Anglong atok ano kedo-an Karbi atum an aphan abangke anuttin nong ta arpu abangke doreplo pusi anuttin a-Karbi atum ta labangke nangli si angtong chepadoi-iklo, nelitum do-an atum tame do-iklo, ladak kachingvai aklam along tame, ladak abang nelitum det kachingvai pu kali, dak ke recho dopo dak, lamai ramai klem abangphu atum dopo dak, ladak jutang asong klem abangphu atum dak dopo dak, dak hamphang asong dak kaprek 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 kethek kere asongja atum an ladak kachingvai aklam alongsi dopetpo. Lapuson Karbi Anglong arat atum do-an tame laso abangke anuttin cheroktok pen asi angtong abang chepadopo pusi nelitum ahin pen abangke jasemet pet choningri pon-iklo. Lapen anparta tame laso kachesong along abang amutpi abangke komane komane atum ke kalili kalanglang kaningje tap kaningje pu, laso kachesong aphan non dak jasemet pet nelitum dak karjap kachesong atum, nelitum dak karjap kachesong atum jongsi nelitum aphan jongsi konane jongsi ning kebi dokok pulote laso kachesong ahemphu lake nelitum hat kecheng arni pen pulo. Ilitum laso kachesong jasemet pet choche junje kachesong along mata ladak choche junje atum akachesong alam le karju nangji pu kali. Hala choche junje kachesong karjap abangphu atum akemang mata Karbi Anglong along kedo-an Karbi pu atum an ke anuttin cheroktok noi, arju noi, thur noi lapen anparta anuttin ta nangli si angtong chepadonoi tok kemang dak choche junje atum along duntoi nangji. Nelitum aklam alongsi nangchesong vek nai, nelitum ansi chesong rapet vek nai pu hala abang kali. Karbi Anglong along jongsi nelitum anpar komane kethek kere kachini atum do nangkejak angtung do, vang-iknon, alanglitum aphi si dunpo, chesong dunpo, alanglitum nangpaja nangpo an pu-iklo. Lasi komane komane atum abang jongsi nelitum aphan jongsi mane ning nangkebi dokok lapen ning nangkangsamse dokok pulo tangte chok-iklo, ning nangbi tame ning nangsamse tame tame nelitum aphan jasemet pet ning nangkangsamse, halaso ning nangkangsamse abangke jongsi mane jongsi dokok pulote alanglitum ahin pen ta konat koso angdeng ma ke dak nelitum si nangchesong vek nai, nelitum si nangarjap dun vek nai hala kali. Nanglitum konat ma karjap, konatsi kapathir, nanglitum adim aklong pen hala dak pen nanglitum ta la nanglitum ning samse pu atum ta nanglitum abang ta nangli si abang chepadoi-ik tha, kachesong labangso kachesong pe along komane ke hele muchu atum cholo, komane ke apran dam atum damlo, lapen anparta mene sorkar ahin pen jasemet pet kedamtang apor hele mu kecho atum aphan abang ta keso kelang aphan tangka piji, sorkar pen rapji pu atum ta dolo, lapen keso kelangji pu aphan ta dolo tame halabangso kacheparai pon alamthe abang ta council pen abangke non anta thangnat ta kipi pon avarsai kedeng pon lapuson ave kedang. Lasi amutpi abangke kachejong seroi, kachipu seroi, komane aphan ning kangsam kangsamse, komane aphan ning kethe kethethe hala pen anparta tame jongsi mane aphan ning kethedet puvoiphit tame amutpi abangke ilitum kachini abangke nelitum aphan ning nangthe ting ai nangne, nanglitum halaso kesung aphan kapajokji aphan abangke lasi anuttin abangphu tame halaso kesung aphan abangsi anuttin abangke matha thi pen issue abangsi kapathe pen akesung aphan pathe pen halabangso kapajok van aphan abangsi anuttin ta asi angtong abang chepado seroi, chepado seroi nangpo lapen anparta tame non ke abangke niphai hini arni abangke Karbi Anglong arat do-an tame anuttin tame nanglitum labangso pachini aphan abangke komane aphan support nangji pu alam kali tame halabangso akesung kapajok van aphan abangke sorkar aphan abang state government lapen dak council kachari atum aphan abangke karju lapen halabangso pressure abangke Karbi Anglong arat atum do-an alongsi arpu abang dolo lapen nelitum tame jongsi niphai hini arni kachingki pen isi apor domo irui punoi nikep punoi laso angbong jongsi niphai hini angbong niphai hini arni kachingki halaso kachingki det pen ta jongsi irui mate nikep angbong jongsi keklem kedam jongsi alanglitum jongsi thangnat ta angthek thek pon longle lapen keklem kedam ponji aphan jongsi kachesik mek pon jongsi ave pulo tangte ilitum ahin pen abangke kachesong abang chengkitpo. Lasi halaso along abangke Karbi Anglong arat atum do-an tame kachesong aklam jongsi keklem kedam avedet pulote nelitum aning thethe apor chok, nelitum pen chesong rapet pedet tame Karbi Anglong anuttin abangphu atum anuttin amethang adim aklong abangke chesong reppo pu halabangsi ning theklo. Lalo pulo tangte kemang kachun ponpo, pleng apleng ponpo lapen jok jok ponpo lapen hai. Dolo, laso kachesong angkung pen ilitum Karbi Anglong along a problem do-an. PGR VGR pusi amen nangklanglo, ta PGR VGR pon kalang ko Karbi Anglong lo. Khei kesung alamthe an abangke ongdung abangke ladak pangrom pensi non abangke laso a movement along pen, la PGR VGR kachesong pon la movement along abangsi MoS alam pen chenglok, kena an khei longri kadokave kecherai komji aphuthak abangke daksi lut-et. Lasi laso abang kapachunji aphan pulote nangtum rat atum lo, itum Karbi akhei atum arjap tip nangji, itum gorap pen nangji, lapen kemathai si, ning isi pen nangji. Lasi angdeng anghoi kedamtang anta ta nelitum anuttin aphan nelitum ma chingki bioi chingki joi chingvai joi pulo tang ave. Kat rat aphan charju rat aphan itum bidi sore ke-en pon kadokave itum sok ke pali. Lasi council pen an council ajakong pen kacharjak along ilitum ining epuphe ajoksi la PGR VGR alam abangke arjap nangkok. Lake itum kadokave chinilo. Angdeng angdeng along abang council asor dojoi di. Ba mane mana alam along patepekdun ahedet, thakdun ahedet. Pu lason ketheklong pensi laso ahormu abangke aphi-ong Karbi akhei atum abangke aning pu-ong. Lasi keche angbong along abangke lake case dokok apot abangke hospital apot non abangke itum ke chingkidun chethandun atovar avelo lake. Lasi andolon ta klem nangne, lake sub judice pusi pulo. Sita non abangke laso angdeng abang ta chingki chingvai mopek. State government ho pressure isi, state government ba aphi ako pen alam chak kedo kedo jane la court along pen abang ta legal asai abang ta itum a-favour si vanglo. Vang pensi non council along aphan si laso aphan arpu pilo, election pini paklemji aphan. Lasi laso alam non council asor election pen pulo, youth festival pulo pen pulo, ason ason minister kevang pechenglo, atu pinang dopom masi latum abang ta apor kave pu lason theklongsi, lasi election damdet aphi ako puthot itum ako arnisi, May 20. May 20 arni ako puthot memorandum pidamlo, la memorandum pidam pen ni thomkep an itum ba, tarik thomkep an kep ar pharman itum deadline pilo. La jongsi angki pute itum akaprek suluk sudak mane hetan Karbi akhei aphan, lapen laso angki cherai kompi aphan itum chesong thu nangkok tahai. Keponji ahut itum benda pulo, kachingvai chenglo abangke la, itum la consultative meet kadokave pi ne ahut, council pen kehang kadokave along nangkehang pen chenglok pen arti along along chingvai dolo. Sa pen alam ik langkle ada. Sa aphi abangke lahai Karbi Anglong mane kachingvai ason. Ananta laso kachingvai along abangsi monit atum aning ite do, dia ladak chesong ponlo pute latum pachun pon tahai. Masi pen an alam abangke hadak langkle same lai la electoral roll aputhak pe chenglok, mane ke Karbi akhei kerengsot, kedangsot pu alam an abangke pondetlo pen PGR VGR kechenglok abangke Bokolia alam klangji, Kheroni alam klangji pen Uttar Borbil alam klangji. Sa non abang ladak lason kali. Non abangke Karbi Anglong along bang akhei atum nangcherai adim dopik. Extra kepidun thuloksi long ingkoi adim along abangke hadak abangke election nangji abangsi ipudam. Lasi council aphan chuni ba pachini nangtum abang lahenlo, je talang tu pu asonlo, laso alam ke abangke itum nangtum ahin pen abangke chuni abang lahenlo, je kachingvai pu same kachingvai jongjong abang kali jani. La seriously itum chingvai pon nangji lapen pachun pon thek nangji. Isi lom nangtum aphan kichi Bokolia along isi hini paklemlo, kadoi nangtum aphan chorolo. Seta la anjot kali, non abangke arpu thedung kangkang. La abangke ilitum mane political will do nangji, ilitum a-commitment do nangji, lapen itum laso aphuthak keklem kedam kadokave along abangke arsik chit pen itum matha ponpe pute la Karbi Anglong issue pen abangke pajok itum abang chetorok di lapen